ТӀе хьакхеча тхо, цхьацца гӀаттийна. ТӀулгий, гӀаланаш ю кхузахь. Ани хьамкхеча вай, Дела гӀийта. Вистхила, хӀокху меттигехь лаьцна, хьан хьелги ю, хье хьелги ю. Вай, мичахь ду довзича? Хьехалги, Хьехалги олуш меттиг ю, иштта дӀогӀуш Хьехалги юрт ю, эккхий баьхна ю кхуза. Баали? Ма дика ду и. ДӀавала, дӀавала, борз ю кхо. Иза цхьана хан. Ма лаьтташ бу иза. Ма, ма, ма. Яман чохь кестина цхьа дуьйлу йина ю. Аю. Билал, хӀун ду цигахь? Веза ву меттиган? ХӀаъ. ХӀун ю? И? Текхаркаш, мелкаш ду кхузахь иштта. ГӀани! Гера хьайбо. Дела, машина, ма дика, ма дика ю кху чохь. Это раньше была большая пещера. Аллаху акбар. Дахка, а? Дахка. Дехки, мелкаш, холларчи. ЧӀогӀа талеш меттиг ю, иштта хӀара санна меттиг, а? ЧӀогӀа йоккха кӀорг хьаьхьа яьлла. Иштта дуй, Саид? Ба, дукха. Мел дуьйцу. Хьала. Хезар Нашхо. Цхьацца беш баьхкина. Гинера вайна хӀара меттиг. Самохин хила вац кхузахь. И вало веза кхуза обязательно. ЧӀогӀа хаза меттехь ду хӀара. Иштта хӀокху цхьа хаза хьагуш ломан сурт долуша. ХӀокхахь хилла хӀара юрт. ХӀокху юьртан. ХӀокхуш тӀе вогӀийла. ХӀара тӀулгий гӀала. Эццера охьайогӀуш тӀулгий гӀала хилла. Сайд, хӀун бара? И? Хьагайта? Я яккха. Вани? Цу чу дисса ду-кх вай, да? Майдарин, къайлаьккха. Хьаэца вай, хьан се яккхайн тӀулг, се баьккхина, цу чу долу хьовса вай. Собе, се яхь тӀулг хьабаккхийта. ХӀа? ТӀа чу вассана, тӀа чу вассана, тӀа. Юй? Спана чирк хьалалат бай. Меттиг муна ю, чу. Ю, ю, да чу вассана, самагатти. Аз боху, юха верза, да, са. ХӀумма цун самагатти. Муса сагатта. Цун сагатта шуьш кхуш лелар ма вац. Дара Ӏаршу, йо. ХӀун бара, Селам? Дика ду, Дала мукъалахь. Селам, чу тӀе ма яа эцла. ХӀа? ХӀун ю? Мама, ты целкаш, ма? ХӀун ю цу чохь? ХӀума дац, дӀавалан, хӀума хир дац хьуна. Ча ядла олуш, хӀума дан деза хьуна. ДӀаво, дӀаво, хӀума хир дац. Хьо хьалххуш, приманка юкъе. Хьалххуш, бисмиллахир-рахманир-рахим. Делан цӀе йоккхур вай. Да, дикна гойтийла вай. ХӀа, амин. Фонарик леттий со? Шайга хьаллетту. Ма дик де. Аллах. Я Аллах. Я Аллах. Лама холчу уьссий дар цига Ӏада. Аллах, де. Я Аллах. Кер мо я лёха аксу. Хош хилла цига де волуш. Вай де. Да, Ӏалаш вой массо бусалба цхьа дог. Чу бежа, охьа бежа. Ты йоккхуш маца? Во, хӀума хила. На, я положение ю. Иштта охьа. Сеца эцига? А? Часан. Я, сия, ахкуму и хьовс деза вай. Поло чу ду муссу метта. Я Аллах, саба делаш са, иштта чу дол диш ду тхо. Сайт хьалаца, хьалаца. Укх хӀума чу ца кхуш. Делаш. Просто ползать будешь, а вот. Ай, да. Муа? Или такой метр был. Текхарукх, текхарукх вай да. А, да? Ола, дияш, сехьаш. Хирнаш ю кхуза. Саба делаш, саба делаш. Ауа, ауа, дик генё. Э? Саба делаш. Валлахи, хьалал мо. Алла, де, эч хьан мукъан долу, хьалал, валлахи, валлахи. А? Чу дису, да. Чу дису, лекх хьожамса. О, хьайо, бела, о, хьайо. О, хьалвичи, о. О, она. Ага, да, хватит. Самохин хьавалу из. ЦӀагӀийна волуш гой, иц юкъа. ГӀийли ца гӀийли, дастаччу чу вахчан, юкъа виса хьалвахкуро. ХӀума онтхийти. Хьалвалан СаӀид, хьо борзо, машааллах. Лам ма ду хьо. Аллах, диккан туа. Юйци да хӀума. Сих болу, сих болу, сих болу. Хийрон дика хьалоьцу йоккхуна. И? Йо, дика лекха хьалоьцу ю. Мел хьалоьцу ю? Я, дика дийна ю, я. ТӀулг метта баккхачу тӀулг бужи. Ма, телефон хьан ца вица? Свободила. Хьажлахь со кхузахь, ну. Охой! ХӀокху чохь. ХӀокху чохь ахка еза. Вот. СаӀид. Кху чохь еза инструмент, СаӀид, ахь юьйцу. ХӀара юккъа хьан ахка еза шега. ХӀара охьаеш дӀакъовлийла хӀара. Жиммара хьан ахча ма йоккха хьехку чийра вайн да, мукъла. Хьан йоккха ду? Хьаян. Вани. Вай. Ясир. ХӀара говри лен хьажа хӀокху чохь. Ясир бохуш цхьа ма ван. Ва. СаӀид. Хьажа хӀокху говри леза иза. Эй, кин лен дукх. ХӀа. Хужа мо кхаьчча. Эц бу а дукх. Хьалоьккхур вай музей чу вай. И мукх кхаьчча хьайнах. Вай йоьшал лакхарча. ХӀа. Ю. ДӀадиллина хила меккхузиг дӀадиллина. Хьан вола хӀинца, ас цхьам гойту хьуна, хьан вола хӀинца. СаӀид. Цу чу дар ма алла. ХӀу? Аллан. Дар хьуй бу хьадар. Хьан вола къат хӀума гӀир дац хьуна, хьан вола. Вообще удобно ма дац. ХӀума хи да. Хьан вола, хьан вола. Тихарг шу. Тихарг ю. А, бир бу дох, нахана ти баккита. Ма есам баккхар бу аша. Хьан вола, хӀара бу и? Дит. Бал болуш вац. Ажа ока, сажа и. Сажа и. Это не сажа, а дакъ шо, шо. А вон, Умар. Дакъ шо. Куьйгаш ма ай, дерзан куьйгаш ма ай. Э, хӀу дакъ ю те? Меш, я лаца, йокъ. ХӀара хӀу, дечка ду. Дечка ду хӀара. Амма шу такъан хӀара и. А чо хӀу? Аллах, Дела, чӀогӀа хаза кхоьллина хӀума и. Делла ма ирча хӀума ю. ДӀавала, мегаш дац, иштта ирча хӀума ю. Е, дӀавала, хӀинца тӀекхетар йо. Кхаьчна шу йисне? Кхин дӀавоьдийла яц яза? Готта кхин дӀавоьдийла ю. Делла хьа юкъ. А? Ама, Билал. А мича вожу? Эц вала, э, Бено. Бено масан дӀа ца хой. Всё, хӀинца хьалвала. СаӀид. А, а вон, кад бу. Ай, алло. А? А, иштта яккхага? Машалла. Хьа? Аллаху акбар. Иштта авална болуш, чуьра. Чуьра авална болуш. Кад бух балахь. Я цхьа хӀума негӀар далахь. Хьа, хьа, иштта авална ши куьйга. Йина юкъара хьал заман лерам, меон хӀара. Аллаху. И куьйга яьккхина, хьуьллан мегам. Оккхуста торпал хилла лаьтташ куьйга яьккхина. Дахла жима. Сабы, хиду. Перчатки юкъе ца. Сабы, хацвеганик хьаица. Хьула хьуьлла, та направление гойтуш тӀулг бу. ЧӀогӀа меттигаш йолуш я. Иштта. Иза шершка. Нах лела. Иштта хӀаллани. Иштта хӀаллани бен тӀе а ца волуш. Меттигаш ю хӀорш. И чу ма бу афише? Я? Хьажира? Ха-ха-ха. Тахас чуьйчу та. Хьажира го? Хьовсале сига. Давай сначала хьан хьовсале. Цига чу хьажахь хьуьлчу. ХӀа, цу чу хьажахь. И лакхара охьа, лакха хьалоьцуш хилла гой. ХӀа. Иштта тӀулги пенаш. Хаза нехан санна йоккхий гӀаланаш хилла кхокхахь. Иштта боьттина бу и пен. ХӀума ю, Селам? ХӀу мел чу? Билал, цигахь хӀун ду? ХӀа? Ю, цхьа хьовса ду-кх вай да. Пикник. ХӀокху чу ваьссина хилла? ХӀокху чу ваьссина? ХӀара хӀокхуза хьовш дара тхо. Десе СаӀидин гихь хӀара. ЦӀа ду, хӀара кхоъ ду, оккхехь. Ро ду, чу гӀулчигахь. Иштта чу гӀулчигахь гихь хӀара. ХӀокхунна цӀарах хилийта, Лехчун кхин дукха хӀума карор ма ду кхузахь. Ханна ма чӀогӀа дог ца долуш Ӏаш вогӀу. Хьуна схьахӀоттина. Хьуна чӀогӀа Ӏадина. Иштта хӀума ду шуна. Иштта хӀума ду шуна. Ӏарби йоза дан ду кхузахь ког баьккхинчохь. Лам кӀеле дӀалаьцна. Ламман го баьккхина. Иштта гӀиш ваш йолуш, бӀаьвнаш йолуш. СаӀид! Делла, ма хаза меттехь Ӏийна хӀорш, ма хала меттехь Ӏийна хӀорш. ТӀулгаш даьккхина мелла. ДӀа ма гӀойлани. Йоу! ХӀокху цхьаммо вай хертар вай. ХӀара пен. Поппар тоьхна хилла. ТӀаккха цу тӀехь хӀокху дуьнен тӀе мел долу йозанаш ду. Схьавеанчу Ӏарби йоза ду, гуьржи йоза а ду, тӀехь доцу йоза а дац-кх. ХӀара пен дика хьежа мегар долуш пен бу. Э, Аллах, Дела. ХӀун до аьлча хилла цу тӀе? Иштта. Аллах, ай. Ше ядлахь! ЦӀерш ягина хьуьлла. Иштта. ЧӀогӀа торпал хӀума тухуш. Эцциг, эцциг. ДӀакъовлуш хилла, тӀолу гӀап еш хилла. Иштта тӀолу гӀап еш лахарчу дечигаш яц, иштта дӀахьали. Дуккха чуьйнаш йолуш, цхьана заман чохь. Меттигаш хилла кхуш. Адамаш бехана. Термер чохь торса лоху. Мел яккхий торпалш чу тухуш хилла ала. ХӀокхунна цхьа мозот ду оцунна. Чу-чу охьабаьхна хилла. Меттигаш ю кхуш. Хаза меттигаш ю хӀорш. Хаза хьагар ду цу лаьмна юьзан де. ЧӀогӀа хаза хьагуш ду уьш да. ХӀокху бӀаьрго санна кху телефоно уьш хьалацахьара. Иштта лакха тӀехь а цаца къайлайнаш ю кхера. Боккха генара лам бу, ма хаза лам бу и ба. Иштта тхуна дика седойла вай. Кху седаьхчи, иштта го баьккхина, иштта бӀаьвнаш ю кхузахь, гӀаланаш ю кхузахь. Деллахь йо, чӀогӀа хаза меттиг. Кхечош ма яц хӀара бӀаьвнаш. Иштта кхузахь хьалийна хӀара бӀаьвнаш кхачош яц кхуш. Оццул го баьккхина хӀокху ламман. Иштта бу. ТӀулгаш ду. ХӀокху ду и йозанаш. Тайп-тайпана йозанаш ду кхузахь. Хьала мел долу тӀулг, инзаре даккхий ду тӀулгаш. ЧӀогӀа даккхий ду и тӀулгаш. ХӀинца сан дехьа бу хӀара тӀулг, масала. Сол а дуккха баккхий. СаьӀид, кхунах лаьцна хӀун эр дара? Лакхахь тӀулгаш ду. ХӀа. Деккъа хӀума хьагуш ду. Аллаху акбар! Ӏалам дац, Ӏалам иштта дерриг Ӏалам когаш гила дукха.